Mummy. Ẹhẹn, tama agbọn, wa ya rhie nene azigho, wa ya sunu ẹ. Ẹghẹ ne ọ kpẹre, ma vbe ọsẹ mwẹ, ọsẹ mwẹ na sunu mwẹ, a na wẹ ne ima do run show, na wẹ okay, ma i sẹ evba, ma ru, I ru. Ọ na wẹ okay, ni ọ wẹ na wẹ ya mu ovbi ọkhan rre, na wẹ ivbi ovbi ọkhan ya mu rre. Na wẹ ni igho nọ, ọ na wẹ 500, na wẹ okay, ya pay the price. Ẹ na pay the money. Ọ ghi wẹ, ọ ghi after 3 months ni do ke wardrobe, ya wẹ ne iran ru, I na wẹ, ọ ma miẹn rhọba. I na wẹ mudia nẹ o, mudia nẹ, vbe uwẹ ya rria, deke ne ọ khin vbe otọ Yoruba ne u na ya rria azigho, deke ne ọ khin? Ijebu Ugbo. Okay, Ijebu Ugbo, Ijebu Ede o. Ẹ o, Ijebu Ugbo. Okay, Ijebu Ugbo iran vbe tie ọnọna. U ghi sẹ evba iran na wa mu ovbi ọmọmọ rre. Ẹ, na wẹ imẹ, I na wẹ, wẹ ti mu ovbi ọmọmọ rre, iran na wẹ ọma ne u rhie 500,000 rre. Iran tobọ iran ya mu ovbi ọmọmọ rre. Ovbi ọmọmọ ni, vbe iran gele mu ẹre, wẹ miẹn evba vbe uwẹ vbe eva. Ẹ, wa mu neti pot rre, ọ na gie uwu, ọ na gue, ọ na gie uwu. Neti pot, vbe a tie neti pot? Uwu uwawa. Okay, ọ na mu uwu uwawa. De uwawa ni wẹ, ọ na wẹ ne u mu ke egbe vbe owa. Ọ na mu uwu, ne u mu uwu owa. Ne u mu uwu owa, ọ na wẹ mu uwu owa, igho bi lẹre. Ọ ya wa gba 3 months, ọ ya ke ba ya ke ya, I wẹ sacrifice yọ, ya ke wa ladian, I wẹ ma ladian na wẹ wa hẹ wẹ. Ọ na wẹ do gbe wẹ ni do society. Ugbẹn vbe uwa wa ni ju owa, vbe ọ wẹ igho a ya ladian hẹ? Ọ wẹ hẹ, ọ mu ukpọn ni ba nọ, ukpọn nọ Red Cross na mu ye evba. Ukpọn nọ, ọ ya sẹ evba, wẹ tie ni, tie society, wẹ carnation ka se yọ, mianmian nẹ, carnation, wẹ tie carnation yọ, ya tie yọ, wẹ igho a ladian. And asọn ghi gele rre, u na ru nene ukpọn nọ ba. Igho ma ladian. Igho ma ladian. Unu edezu ya wẹ ne igho ma ladian? Ọ sẹ 1 week, almost 1 week. Igho ma ladian, but emwi ne u ya wegbe, u ke wẹ emwi ni. Emwi ne ma ye ba wegbe. Ọ wa kpokpọ ni, wa yi rhukpọn ni. Eha wẹ ni kpokpọn ni yọ. Ukpọn nọ ba, ne ọ mu nuẹn ni kẹkẹ ovbi pot kẹkẹ, ovbi ọkpọkpọ ni. Oh my God. And uwu wẹ le 1 week na, emwi rhọkpa ma, igho ma tue kua. Igho ma tue kua, na wẹ okay, do mu wẹ, ọ na wẹ, hẹn, mu ẹre ya gbe wẹ, ya wẹ sinmwi, na wẹ ya wẹ, na do mu uwa mwẹ rre. Ọ na do mu, na do gbe wẹ, na wẹ ya, na do mu uwa mwẹ rre, kẹdẹ ra de, emwi na la wẹ ebo. Emwi ma, emwi ni obọ ma de ye, ma miẹn ebe, emwi ma wẹ na ma miẹn, e wa rre ẹkan. De ini igho te zẹ ya zẹ igho na, ini igho zẹ yọ? Mummy, nene igho kpọlọ, igho ni zẹ yọ, a sẹ 1 million. Wẹ bẹghe nene emwi na ta na. Ọ sẹ wẹ ni ọmwa dan nọ, ne ọ do tie wẹ ne uwa rrie Ijebu Ugbo ne uwa rrie azigho. 1 million, ọ ma, agbọn ma ma wẹ nẹ vbe 1 million. Ọna nene emwi na ta na. Wẹ rre Nigeria wẹ mwẹ 1 million, ẹ big man wẹ khin. Imẹ rre Nigeria, mẹ mwẹ 100,000 naira, a ma wẹ 1 million. Mummy, a ma wan sẹ ẹghẹ ni, a ma, I ma ghe do ye na, mummy. Ugbale fẹ giẹgiẹ. And ukpa, 1 million ni wẹ kpa invest ye business. A wẹ machine na wa ya lẹ yẹn vbe ẹki. O wẹ wa ya dẹlẹ. Ọ te sẹ 1 year wẹ ma khian ukpọn ọmwa nẹ. Wẹ na wa ya lẹ ya si. Okay, ghe ovbi ọmọ. Ekẹta de iye na. Ma? Vbe emwi iye na, ne u ya wẹ, ne u ya te rhie azigho ni vbe life wẹ iye. Ọmọ ma de no ba de ye mummy, kẹdẹ de ba se ni. Ọmọ de ni, ẹ sẹ ebo, sẹ ebo ni ye na, ba de yọ, ẹ de rọ, ime ra struggle ẹkan. Not, Of course, confess, u ma na confess, emwi ẹtin de yọ. Ọ si ẹnu sẹ, u ma na wẹ ne u do confess. Vbene uwẹ ghi confess nẹ na na, ke na kpa emwi gha de yọ. Sa mẹ ne u ya khuọ ẹkua. I am not there with you, but my God is there with you. My God is there with you. My Jesus stand by you. My Jesus is going to baptize in the name of Jesus. As you confess today, oh, your life will never be the same again. Odẹ wẹ gha kie nuẹn, ẹfe wẹ gha sala kua, a gha ka wẹ je ukpọmwa, u gha ẹfe ni ne u gualọ nu, a te na ya gualọ ẹvbo de baby, Osanobua Ijore gha muẹn nuẹn, enikaro gha muẹn nuẹn, igho i werriegbe fo vbe obọ wẹ, u werriegbe ghi susẹ, ọghe ne u do ya mu ye ebo ya mu esu, u do break the code, u ladian ma the whole world confess, u te ya rrie azigho, Osanobua Osanobua mwẹ gha jọ wẹ wegie. Osanobua mwẹ gha jọ wẹ wegie. A gha ka wẹ ẹbọ ne ọ fi evbare ne ovbi ogue. Odẹ gha kie wẹ. U gha ja mẹ, u mwẹ na ya ku ẹdẹ agbọn wẹ werriegbe, I gha je vbene ọ gha je vbe ni Jesu. U gha ja mẹ, u mwẹ na ya ku okpia gha bẹghe wẹ, ọ gha tuan wẹ. Okhuo gha bẹghe wẹ, ọ gha tuan wẹ. Eke ne ẹfe wẹ ya je ya fẹfẹfẹ, enikaro gha mu ẹguẹ vbe asọn na. Da de eke ne a na kpalọ wẹ, enikaro gha rhan wẹ. Da de eke ne a na rhie wẹ ọkpọn, enikaro gha rhie guẹ. Da de eke ne a rhie picture wẹ a rhie, enikaro gha viọ emwi wẹ guẹ. Da de baby ne u rhie igho wẹ je, enikaro gha viọ ya ye evba ni rre. A gha ka wẹ ja kpọ na. A mẹ u mwẹ na gha gẹgẹ ẹtin vbe oyan gha ne ọ degbe odẹ. A mẹ u mwẹ na gha si wẹ kpagbe vbe uwu baby ne a rhie wẹ ji. A mẹ u mwẹ na gha rhie wẹ kpagbe vbe uwu usẹ ne a rhie wẹ ji. Emwi gha ma nọ Italy. Emwi gha ma nọ Italy. Eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Isẹ. Osa ti wẹ. E ọ fu ẹbẹ. Ọmọ mi, wẹ si. Bye bye. Ya khuẹ. Okay. Mẹ ti khuẹ baba na, u mudia khọ gie asọn anytime u like. Okay, okay, yeah, mommy, ka, okpẹ ni ke me tuan lele wẹ kpẹ, ya wẹ na. Ma bẹghe vbe do confess nana. De tu de mi ma nu wẹ nẹ. Ọmwa ma na confess ni sẹtin ma nẹ. Ọ ru wẹ Bible. Mommy, wẹ si. Mommy, wẹ si, mommy. Thank you, ma. Ivbi ẹvbo mwẹ, te uwa danmwehọ. Ọna ọghe ọ ma bu sẹ ne ọ gbe ọdafẹn, ẹ i rrọọ yeye ne ọ gbe ovbi ogue. Ọmwa ne ọ mwẹ 1 million, I pray nuẹn nẹ o, I wẹ ne I ya advice emwa ni kẹre. 1 million, ẹ a rhie azigho, ọ na ye 500,000 ya do ovbi ọmọmọ. Ovbi ọmọmọ. Then egbe igho ni, ẹi wẹ ma miẹn, cause Osanobua bẹghe wẹ, ọ gha wẹ ghẹ tọ, akpawẹ te u rhie azigho ni. Wa wa titi le 3 months, ẹfe wẹ wa vbe kpa, ọ vanish. Whether u wu je accident or oghian wẹ suẹn mwẹ mwẹ khian. Ne a ghọghọ wẹ susẹ na, ọ ma sẹ ọ te rhie azigho. Ovbi ọmọmọ na i ya dẹ nẹ, egbe iye ọmọ gha gualọ ovbi ẹre khian. Ọ sẹ avbe ivbi ọmọmọ a wi na, iran ji iran ya rhie azigho. A na mu ovbi ọmọmọ, a mu ye uwa khe, a do mu ke wẹ vbe owa. Ghe ovbi ọmọmọ a bi. Hello, God bless you. Oh, Jesus. Hello, a testimony wa gualọ vbe ẹghẹ na. Confession testimony, ọmọ na o, a ma ke na agbọn rhie na, ghe miẹn amwẹ ne ọ khian vbe ore. Hello. Hello. Wa i rhie azigho, ọ bun a wẹ ne iran mu ukhunmwu nuẹn ne u ya miẹn igho ghẹ mu. Ọ vbe je vbene ọ gha zigho, ọmwa iran ya wẹ, ukhunmwu na ya miẹn igho, ọmwa iran ya wẹ, ukhunmwu na ya promote ọmwa vbe iwinna, ọmwa iran ya wẹ, ukhunmwu na ya miẹn ebe, ọmwa iran ya wẹ, emwi ya wa expire. Ugboloko ọmwa iran ya wẹ, wa ghẹ ghi jojo ọbo, wa rhie ẹdagbọn uwa ne Osa. Hello, God bless you. Hello. Hello, Mummy Iyore, a tọ kpẹre. Isẹ, Osa ẹtin wẹ. Ọba, a tọ kpẹre. Isẹ. Come on me. Come on me. Mummy, imina ne I mina wẹ ne I tama o. Ọ ghe testimony nua. Ẹ wa nọ, Mummy. Madam yọ. Mummy, imina mwẹ. I ghi wa vbiẹ owẹ mwẹ na wa rre unu ẹwe. Owẹ mwẹ. And owẹ ni, ọ gha khian mwẹ, uwu last month, owẹ ni khian, ọ gha khian mwẹ. I gha khian rrie Puma stop. Mummy, wẹ mwẹ ne I ta? Ma wa danmwehọ, owẹ wẹ na rre unu ẹwe. Ọ na rre unu ẹwe. I na wẹ ne I ya la Puma. Vbene wa ya khian ni, Mummy. Owẹ mwẹ na wa twist ukpa. Ọ na wa twist, ọ na wa kwara kwara, vbe wa de tota. I na tie Jesus, Jesus. I na do ayọ obọ ya wẹ, baba na owẹ mwẹ ni. Ọ na wa do ru, I ghi sẹ owa, I na do mu nẹ, iran ni ma gba rre owa. Iran na do gu mwẹ diabolic ya lọlọe. Mummy, I ghi wa vbiẹ vbe avan na, Mummy. Owẹ ni ne ọ khia mẹ ni. Ọ na wa rre unu ẹwe. Unu ẹwe, Mummy, owẹ mwẹ na wa rre uwẹ. I na tie yo, wa bu mwẹ rre o, owẹ mwẹ rre unu ẹwe o, owẹ mwẹ rre unu ẹwe o. Iran na do dada ẹwe ni, kẹki mẹ, iran na do mu mwẹ ye center. I na, ọ na ye na miẹn avbe ediọn mwa, iran gha rre evba, mẹ na rre uwu center ni. Iran na ta wẹ, ah, vbe a i vbe wọ na, iran mẹ vbe miẹn egbe ọna dẹ. Owẹ mwẹ rre unu ẹwe, ẹwe ma rhie unu ye owẹ mwẹ rre, Mummy. Evba ni na wa da so, I na wẹ God of Iyore. Vbene I wa ya da so ni, Mummy, owẹ mwẹ na wa, ọ na wa la yan uwẹ rre. Ehe, sa mwẹ wa ya call da so wẹ God of Iyore. God of Iyore, ẹ i wa tie, Mummy. I ma vbe tie Jesus, I ma vbe tie Nikao. I na wẹ God of Iyore ya sa mwẹ owẹ mwẹ, Mummy. Vbene I tama ruẹ na, ikpo ni na rhọ yan mwẹ. Hey! Mommy. Mommy. Hallelujah. Wẹ sẹ, mommy. Mommy, wẹ sẹ. Osa, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, mommy. Wẹ sẹ. Osa, wẹ sẹ. Osa, ẹtin wẹ. Come, mommy. More blessing. Come, mommy. Isẹ. Hello from Germany. Oh my God. Hallelujah. Hello. Mommy Iyore, a tọ kpẹre. Isẹ, Ọkẹgbẹ man of Germany, wa tọ. Ọba mwẹ ne ogidigan, wa tọ kpẹre, baba. Isẹ. Iye mwẹ ne iye, ivbi God of Iyore ya fẹ, ke ne ọ sẹ ne ọ rra mwẹ, ne ọ ye vbe ekhọe ne ọ maa nẹ o, wa gha tọ, wa kpẹ. Emwi ne agbọn gha ma wa gbe o, Mommy Iyore, u gha tọ, u gha kpẹ. Isẹ kevbe uwẹ. Obọ okpia gba, obọ okhuo.